Nyob kaj nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa, nkauj muam phooj ywg haiv Hmoob sawv daws. Kuv yog Koob Fwm Yaj, kuv muaj ib nqe lus yuav hais rau ib tsoom Hmoob cov uas coj zoo thiab ntshaw txoj kev zoo tiam sis ho tsis paub ua zoo lawm, kawg laj lim tswv yim lawm, los yog yeej xav tau ntau ntau nqe tiam sis ho tsis tau yog tej nqe muaj zog yuav pab tau yus lub neej. Kuv hais no mas hais rau cov uas yeej ntshaw txoj kev zoo thiab yeej ntshaw zoo xwb. Ho cov yeej tsis ntshaw zoo, ua li ntshaw kev phem thiab ntshaw yam tsis zoo ces cov ntawd kuv tsis hais rau nej, kuv txawm hais los nej yeej yuav tsis khaws, ces zoo ib yam li tsis hais xwb. Ntej kuv yuav hais no ces kuv ua tsaug ib nqe lus ncaj ncaj rau nej tso kuv mam li hais. Kuv thov hwm hawm thiab ua tsaug hwm hawm rau ib tsoom Hmoob, cov Hmoob uas coj zoo nej txoj kev zoo, kuv hwm hawm nej txoj kev zoo. Ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus txoj kev zoo, kuv hwm hawm nej txoj kev zoo. Kuv ua tsaug luv luv no xwb, tsam lub caij nyoog tsis txaus thiab, es kuv ua nej tsaug, kuv hwm hawm nej txoj kev zoo. Kuv muab nqe lus no tham xa ncaj nraim rau ib tsoom Hmoob cov uas ntshaw txoj kev zoo, xav tau yam zoo lub neej zoo tiam sis tsis pom thiab tsis paub taug mus lawm. Ib tsoom kwv tij nkauj muam Hmoob nyob thoob plaws lub ntiaj teb no, nyob rau hauv lub ntiaj teb no tsuas muaj ib lub pov haum uas thiaj zoo tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Lub pov haum ntawd yog tau mas nws tsis yog yuav pov rau ib leeg xwb, nws yuav pov tag nrho peb tsoom Hmoob nyob thoob plaws lub ntiaj teb no. Lub pov haum ntawd mas nws tsis yog tau yuav tau ib yam xwb, nws tau tag nrho 99 yam los yog 95 yam nyob rau ntiaj teb no uas peb xav tau. Lub pov haum ntawd zoo tshaj plaws li mog ib tsoom kwv tij nkauj muam phooj ywg haiv Hmoob sawv daws. Lub pov haum ntawd nws tawg thiab nws ris tag, yaj tag ua ib lub ib lub me me mus nyob tag nrho rau peb cov Hmoob thoob plaws ntiaj teb no cov Hmoob zoo lub paj hlwb thiab lub taub hau lub cev nqaij lawm. Lub pov haum ntawd nws yuav rov qab los ua tau ib lub uas yuav los pov puag Hmoob, mas yuav tsum yog los ntawm 60% cov Hmoob zoo muab coj los sib los ua ke, mas thiaj yuav muaj zog yuav rub tau 40% los ua tau ib lub pov haum. Lub pov haum ntawd muaj zog tshaj plaws thiab zoo tshaj plaws nyob rau hauv ntiaj teb no ntawm txoj kev ua neeg, txij ntawm neeg rau txoj kev ua neeg xwb. Ho nws tsis npaum, nws zoo tsis npaum daim av, tiam sis nws zoo ua li neeg ces nws zoo tshaj plaws rau neeg txoj kev ua neeg lawm. Nyob ntawm peb txhua leej txhua tus, nws ris tag nyob ntawm peb txhua leej txhua tus lawm. Lub pov haum ntawd yog nyiaj yog txiaj yog kev hlub yog kev pab yog kev zoo nkauj yog kev zoo nraug yog kev vam meej yog kev zoo yog kev ya yog kev ua tau pa ntev nyob hauv qab thu liaj hiav txwv, yog kev muaj zog tho zeb tho tsua yog kev nyob tau nruab ntug yog kev tuav tau huab tau cua yog kev ntes tau xob yog kev uas pus tau lus ya ncig ntuj ncig teb. Lub pov haum no mas zoo tshaj plaws nyob rau ntiaj teb no ntawm txij ntawm npoo av los rau neeg xwb. Hmoob ib tsoom kwv tij nkauj muam Hmoob nyob thoob plaws lub ntiaj teb no, cov nej cov coob coob uas ntshaw zoo tab sis tsis paub ntawd mas yog feem coob. Yus twb xav xav kom yus vam meej muaj noj muaj haus thiab pab tau yus txij yus nkawm yus niam yus txiv yus pog yus yawg neej tsa sawv daws los yus twb pab tsis tau. Qhov ntawd nws tsis Qhov yuav pab tau ntawd nws tsis nyob tom luag teb, nws nyob ntawm Hmoob lawm, vim lub pov haum ntawd tau tawg rau yus lawm, yus muab ib qho tuav cia lawm. Yus yuav tau xa lub pov haum ntawd rov qab coj mus lo rau ua ke. Thaum lub pov haum ntawd sib lo tau lawm nws yuav muaj zog heev, nws yuav rub tau yus txoj kev ntshaw, yus ntshaw yam twg yuav tau yam ntawd. Thiab thaum tau lub pov haum ntawd lawm, niam txiv huab tais ntuj Vajtswv Yawm Saub yuav xa koob xa hmoov ntau npaum li ntau tau yam yus suav tsis txheeb, ntau npaum li cov xuab zeb nyob nram ntug dej li kab lus tau hais tseg. Hmov ib tsoom kwv tij phooj ywg haiv Hmoob sawv daws, lub pov haum ntawd kuv yuav muab tham ua paj paws li no, kuv yuav muab qhia qhov tseeb kiag rau nej cov uas tsis tau paub ho tau muab ua tshuaj coj los paub ua tshuaj rau yus tus kheej kom seb yus mus xa puas tau lub pov haum ntawd, yus qhov pov haum tawg rau yus ntawd rov qab mus lo lub pov haum ntawd, lub caij nyoog puas ncav, puas tos tau yus los ncav tau txoj kev zoo hauv ntiaj teb no lawm. Peb txhua leej txhua tus Hmoob nyob thoob plaws hauv lub ntiaj teb no, 90% ntshaw txoj kev zoo thiab xav kom zoo. Los yog 99% ntshaw txoj kev zoo thiab xav kom zoo. Tiam sis hais txog txoj kev ua zoo mas nws tsis yooj yim kiag li. Yog li hais tias ntshaw xwb ces sawv daws ntshaw, tiam sis ua ces ib txhia tsis kam ua lawm. Txoj kev zoo mas txhua leej txhua tus 90% los 99% yeej ntshaw, xav kom tau zoo, tau txoj kev zoo rau yus tus kheej thiab cuab yim neej thiab haiv neeg sawv daws. Nej cov tau taub lawm ces ua nej tsaug, kuv hwm hawm nej cov tau taub kuv cov lus no lawm, kuv hwm hawm nej cov tau taub. Ho cov tsis tau taub los nej mam muab khaws coj mus ua tshuaj rau nej, es xa nej qhov pov haum nyob ntawm nej rov qab mus sib lo thiaj yuav pab tau nej lawm xwb. Nyob rau ntiaj teb no tsis muaj lwm txoj ncauj ke lawm, tsuas tshuav tib txoj ncauj ke ntawd lawm xwb. Txoj lub pov haum ntawd yog nej lo tau lawm, nws yuav ua tau ib txoj kev tiaj kev tus nce mus ceeb tsheej rau nej cov ntsuj plig nce mus ceeb tsheej tib si. Yog tias nej xa tsis tau mus, mas txeev nej yuav nim yuav thov npaum li cas thov, yuav ua npaum li cas ua, txoj kev mus ceeb tsheej yeej fab heev, thiab yeej muaj pom yeej laj lij heev, yeej tsis yooj yim mus kiag li. Yog li ntawd, nej tsum tau xa lub pov haum rov qab mus sib lo. Ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, yog thaum muab lo tau lawm, yog koj xa mus lo ces yam zoo ntawd koj yuav rov qab tau. Yog koj tsis xa mus lo ces yam tsis zoo koj yuav tau yam tsis zoo xwb, yam zoo tseem nyob ntawm koj, koj tsis tau xa mus lo rau lub pov haum ntawd. Yog li peb txhua leej txhua tus Hmoob uas cov ntshaw txoj kev zoo tiam sis tsis paub txoj kev zoo xwb ces xa lub pov haum ntawd rov qab mus lo rau. Ua ntej yuav xa tau lub pov haum ntawd rov qab mus lo rau lub pov, kom nws yog ib lub pov haum loj, mas nej yuav tsum muaj ob peb nqe xws li nram no uas nej thiaj yuav xa tau mus. Nqe ib mas yog coj txoj kev zoo kom kawg nej lub peev xwm. Nqe ob mas coj txoj kev txo hwj chim kom kawg nej lub peev xwm, mas tsis yog coj dag, coj kiag hauv yus cov ntshav lawm, coj txoj kev txo hwj chim kom kawg yus lub peev xwm. Txoj peb mas coj txoj kev sib zam kom kawg yus lub peev xwm. Plaub, nqe plaub los yog txoj plaub mas coj lub siab ntev kom kawg yus lub peev xwm, ntev npaum li ntev tau. Nqe tsib mas coj txoj kev ncaj ncees dawb huv tim nyog Vajtswv Yawmsaub kom kawg lub peev xwm, mas thiaj xa tau lub pov haum ntawd rov qab mus lo. coj mus lo tau ua ke. Yog thaum lo tau ua ke lawm, txhua yam koj xav tau nws yuav tau rau koj. Tsuas yam uas niam txiv huab tais ntuj tsis tso cai lawm ces thiaj tsis tau xwb. Yog niam txiv huab tais ntuj tso cai ces yeej tau rau koj, vim nws yeej muab los, lub pov haum ntawd yeej pab tau. Lub pov haum ntawd yog ib yam ib lub zoo kawg txoj kev zoo ntawm neeg hauv ntiaj teb no. Ua ntej nej yuav xa tau lub pov haum rov qab mus no thiab nej yuav to taub kuv cov lus, mas nej yuav tsum nco qab ntsoov hais tias Vajtswv Yawm Saub yog tus tsim nej thiab pab nej, tus muab txoj sia rau nej thiab tus pom nej mus rau ub rau no, ua yuam ua yog los nws pom nej mus rau ub rau no. Vajtswv Yawm Saub yog tus zoo thiab yog tus pom nej mus rau ub rau no, mas nej thiaj xa tau lub pov haum rov qab mus sib lo dua. Lub pov haum no zoo pov tau sab ntsuj plig ces nqaij daim tawv, pov tau nroj tsuag xyoob ntoo, pov puag tau me kab me noog, me tsiaj nquab nruab deg, huab cua tib si. Lub pov haum no yog lub pov haum zoo heev, uas lub pov haum no yog lub pov haum ncaj ncees heev. Nws tsis lam yuav mus pov ib leeg es cia ib leeg kom muaj noj muaj haus thiab vam meej puv npo xwb. Lub pov haum no yog lub pov haum zoo ncaj ncees heev. Nws yuav pov puag thiab pab kom tau li neeg 90 feem pua los yog txawm tsis tau kiag los yuav tsum yog 60 feem pua mas nws thiaj li kam pov. Ho yog mus pov ib leeg xwb ces nws tsis pov. Yog li ntawd lub pov haum ib yog lub pov haum zoo kawg kev hlo ntawm kev ua neeg mas ib tsoom kwv tij Hmoob nyob thoob plaws lub ntiaj teb no uas yog cov lub pov haum no mas cov Hmoob feem coob coob yeej tsis to taub. Feem tsawg thiaj to taub xwb, tiam sis yog cov tsawg to taub xwb, coj los sib lo xwb, ces yuav lo tsis tau. Los yog cov tsawg nkag siab txog lub pov haum no xwb, ces coj los lo xwb ces yuav tsis txaus lub zog, vim cawm tsis tau li lub pov haum txoj kev ntshai cawm, ces nws thiaj li tsis cawm. Yog li ib tsoom kwv tij nkauj muam Hmoob nyob thoob plaws lub ntiaj teb no, nej tsis txhob cia nej khwv khwv txom nyem ntsuav, pab tsis tau niam pab tsis tau txiv, pab tsis tau kwv pab tsis tau tij, thiab me zuj zus dub tawv zuj zus, quaj ntsuag yoo tshaib yoo nqhis, tsis muaj noj tsis muaj haus, raug luag tsim txom, nej tsis txhob cia qhov ntawd lawm. Qhov ntawd tshwm sim ntxiv lawm, nej yuav tsum xa lub pov haum rov qab mus rau lub pov haum koj mus sib lo ua ke kom lawv cawm tau tej no. Yog nej xa mus lawm nws yuav cawm tej no, yuav ua rau nej zoo nkauj zoo nraug lawm zuj zus lawm yav tom ntej tej xeeb leej xeeb ntxwv. Nws lub pov haum no yog lub pov haum zoo kawg, kawg kev kiag rau txoj kev zoo ntawm ua neeg lawm. Tej zaum caij nyoog tsis tshua txaus thiab, ces kuv yuav muab tham lub pov haum no yog nqe ib, kuv lo nqe ob yuav txhais lub pov haum tseeb los ces yuav yog nqe ob lawm, los yog tshooj ob lawm. Lub pov haum no muaj zog heev mog kwv tij Hmoob. Ntawm no kuv yuav muab xaus li no xwb es kuv mam li hais rau nqe ob, lub pov haum qhia qhov tseeb rau nqe ob. Kuv hwm hawm ib tsoom Hmoob txoj kev zoo tsis tas tsis kawg thiab kuv hwm hawm niam txiv huab tais ntuj, Vajtswv Yawm Saub txoj kev ncaj ncees txoj kev zoo tsis tas tsis kawg. Ua tsaug. Hnub no yog hnub tim 6 lub 2019 lub 9 hlis. Hnub no yog, ziag no yog 11 sij ib tag hmo. Kuv tuaj hais pem roob no xwb, kuv hwm hawm sawv daws thiab niam txiv huab tais ntuj nyob kaj nyob zoo.